Seluruh kru kereta api Argo Bromo Anggrek dimohon untuk menutup pintu-pintu kereta selama dalam perjalanan. Sesuai dengan nomor teman dekat yang tertera pada dia. Kami informasikan untuk tidak merokok bagi dalam kereta di toilet maupun di bordes. Barang bawaan Anda, periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda, pastikan tidak ada yang tertinggal ataupun tertukar di dalam rangkaian kereta. Barat masih menunggu waktu di stasiun Cirebon Perojakan sekitar 12 menit ke depan.
tangga, lift ataupun eskalator di stasiun Bekasi. Bagi pelanggan kereta api kereta yang kami hormati, saat ini kereta api Anda telah tiba di stasiun Bekasi. Saat ini kereta api Anda telah tiba di stasiun Bekasi. Periksa dan teliti kembali barang bawaan Anda, pastikan tidak ada yang tertinggal ataupun tertukar di dalam rangkaian kereta. Pintu yang akan dibuka pintu sebelah kanan dari arah datangnya kereta api. Mati. Terima kasih telah memilih moda transportasi kereta api Indonesia. Sesaat lagi, pramugari kereta api akan membantu Anda dalam mengumpulkan bantal dan selimut yang berada di kursi Anda. Ini udah mau turun. Ya udah, ya. Jaya akan tiba di tujuan akhir stasiun Pasar Senen. Kami persilakan Anda untuk mempersiapkan diri.